So class 6 we have a Pact with the Sun books, chapter 5, Tansen. Now Tansen was the only child of his parents. Only child মানে একটাই ছেলে, একমাত্র ছেলে। ছেলেও হয় মেয়েও হয় অনেক জনা, আমার আছে। সোনা কি ওয়ান চাইল্ড? কি আছে তো? টু? ছোট? Oh yes. Naughty but talented, he imitated the calls of birds and animals perfectly. What is meaning of imitated? নকল করা। নকল করা বুঝো তো? तो खूब बदमाश छिलो, दुष्टू छिलो, किंतु खूब टैलेंट छिलो, बहुत टैलेंट था उसमें। वो क्या कर सकता था भाई? नकल कर सकता था चिड़ियों की, एनिमल्स के आवाज की, परफेक्टली एकदम। Once he tried to frighten a group of travelers by roaring like a tiger. तो एक बार वो किछु ट्रैवलर्स যাচ্ছিল, तो उनको शेर का दहाड़, बाघेर आवाज, सिंहेर आवाज বার করে তাদেরকে ভয় খাইছিল। You may have heard the name of Tansen, the greatest musician our country has produced. মানে महान म्यूजिशियन, संगीतकार। A singer called Mukaddan Mishra and his wife lived in Behat near Gwalior. Tansen was their only child. It is said that he was a naughty child. Often he ran away to play in the forest and soon learned to imitate perfectly the calls of birds and animals. তাহলে কোথায় থাকতো? বাবার নাম কি? মুকদ্দন মিশ্রা। ওয়াইফের নাম দেওয়া নেই, মানে মায়ের নাম দেওয়া নেই। नेम ऑफ द प्लेस इज बेहाट। बिहार जगह का नाम है। कहाँ पर है ये? ग्वालियर। एंड वेयर इज ग्वालियर? विच स्टेट? एनी आइडिया कौन स्टेट है आछे ग्वालियर? उत्तर प्रदेश, यूपी। তা তানসেন একটাই ছেলে ছিল, খুব দুষ্টু ছিল, আর मतलब कई बार, ऑफन माने হচ্ছে वेरी फ्रिक्वेंटली, कई बार, प्राय, যেটা বাংলা বলি প্রায়, कई बार वो भाग जाता था जंगल में, বনে চলে যেত এবং ওখানে वहाँ जाकर वो অনেক অনেক আওয়াজগুলো শুনতো এবং ওদের নকল করাটা শিখেছে, নকল करना सीखा। A famous singer named Swami Haridas was once traveling through the forest with his disciples. तो একজন महान गायक उस समय का, माने সেই समय का महान गायक स्वामी हरिदास, उन्हीं तार डिसाइपल्स माने शिष्य, उनके शिष्य के साथ जंगल से जा रहे थे, जंगल থেকে যাচ্ছিল। Tired, the group settled down to rest in a shady grove. Tansen saw them. তো খুব টায়ার্ড হয়ে গিয়েছিল জঙ্গলে, তো একটা শেডি গ্রোভ মানে গাছের নিচে ওরা রেস্টের জন্য একটু দাঁড়ালো। তানসেন তাদেরকে দেখলো। Strangers in the forest, he said to himself, अनजान आदमी, अचेना लोग सब, it will be fun to frighten them. কেন চেনা লোক হলে কি হবে ভাই? মা বাবাকে বলে দেবে, ও তো জানতা उसको, আর এ তো আছে না, জানবে না, সেই মজা দেখায়, একটু ভয় দেখায়। He hid behind a tree and roared like a tiger. तो पेड़ के पीछे छुपकर शेर का दहाड़, गाছের পিছনে লুকিয়ে সে বাঘের মতন সিংহের আওয়াজ করছে। বাঘের। The little group of travelers scattered in fear, but Swami Haridas called them together. তা ওদের যা সব শিষ্য थे, सब সাথীরা, তারা সব এদিক ওদিক সব ভয়ে ছুটতে লেগেছে, ছড়িয়ে গিয়েছে, কিন্তু হরিদাস পালায় নাই, সবাইকে ডাকলো, এই आओ इधर आओ, এখানে এসো। Don't be afraid, he said. Tigers are not always dangerous. Let us look for this one. বলছে টাইগার্সরা সবসময় ডেঞ্জারাস হয় না, খতরনাক হয় না, দেখি চলো এই টাইগারটা কেমন, দেখি চলো। তার মানে কি উনি বুঝতে পেরেছিলেন। কেন বুঝতে পেরেছিলেন? বিকজ হি ওয়াজ এ গ্রেট মিউজিশিয়ান, মানে বড় গায়ক ছিলেন। সো ওনার তো কিছু ভালো বুদ্ধি হবে, একটু তো ডিফারেন্সটা বুঝতে পারবেন। Suddenly one of his men saw a small boy hiding behind a tree. There are no tigers here, master, he said, only this naughty boy. দেখি अचानक से একটা লোক ওদের মধ্যে দেখতে পেল, একটা ছোট ছেলে গাছের পিছনে আছে, দিয়ে বলল মাস্টারকে, স্বামী হরিদাসকে, মহারাজ এখানে কেউ নেই, শুধু এই ছেলেটা রয়েছে, এই বদমাশ ছেলেটা রয়েছে। Swami Haridas did not punish him.
he went to Tansen's father and said, "Your son is very naughty. He is also very talented. I think I can make him a good singer." তা পানিশমেন্ট দিলেন না, ওনা বাড়ি গেলেন, বাবাকে বললেন যে আপনার ছেলে দুষ্টু আছে, বদমাশ হ্যায়, কিন্তু অনেক ট্যালেন্ট আছে, বুদ্ধি আছে। आई थिंक আমার মনে হয় আমি ওকে একটা ভালো সিঙ্গার বানাতে পারবো। मुझे लगता है कि उसको मैं अच्छा गायक बना सकता हूँ। Tansen was 10 years old when he went away with Swami Haridas. He lived with him for 11 years learning music and became a great singer. तो कितना उम्र था भाई? 10 বছর। 10 साल की उम्र में 10 বছরের বয়সে সে স্বামী হরিদাস সঙ্গে চলে গেল। 11 বছর সে ট্রেনিং নিল ওখানে। यानी उम्र कितना हो गया? 21। 10 + 11 21 বছর। Learning music and became a great singer, বড় একটা গায়ক হলো। At about this time his parents died. तो जब तक वो सीखे ततক্ষণ ওর মা বাবারা মারা গেল। Mukandar Mishra's dying wish was that Tansen should visit Muhammad Ghaus of Gwalior. तो मुकद्दम उनके पिताजी की इच्छा थी कि ग्वालियर মধ্যে একটা ভদ্রলোকের নাম মোহাম্মদ ঘোষ, उनसे वो मुलाकात करे, তার সঙ্গে দেখা করুক, ওনার ইচ্ছা ছিল। মোহাম্মদ ঘোষ was a holy man. holy man মানে সাধু সন্ত পীর বাবা যাদের বলে সেরকম একটা লোক ছিল। মুকদ্দর মিশ্রা had long been devoted to him and often visited him. তা মুকদ্দর মিশ্রা उनके पापा जो है অনেক দিন থেকেই কিন্তু এই ঘোষ যেটা আছে মোহাম্মদ ঘোষ ওনাকে কিন্তু অনেক সময় হয় না বাড়ির कोई মানে যার সঙ্গে দীক্ষা নিয়ে আমরা উনকে যাতে দেখাশোনা করি আমরা, তো অনেক দিন থেকে ওনার সঙ্গে রিলেশন ছিল এবং খুব ডিভোটেড হিম मींस उनका অনেক ভক্তি করতো, उनको बहुत भक्ति करते थे। While living in Gwalior with Muhammad Ghaus, Tansen was often taken to the court of Rani Mrignani. তা ওখানে গেল, মোহাম্মদ ঘোষের কাছে চলে গেছিল, আর वहाँ रहते रहते ওখানে থাকতে থাকতে সে प्राय कई बार वहाँ की जो रानी मृगनयनी उनके दरबार में जाते थे। Who was a great musician herself. और मृगनयनी जो है उन्हीं एक बड़ो म्यूजिशियन छिलेन भालो। There he met and married one of the ladies of the court. तो ওখানে গিয়ে তানসেন দরবারি একজন মহিলাকে বিয়ে করেছিলেন। Her name was Hussaini. Hussaini also became Swami Haridas disciple. तो हुसैनी जो छिलेन वाइफ उन्हीं स्वामी हरिदास डिसाइपल माने शिष्य बा छात्र हो गेलेन। तानसेन एंड हुसैनी हैड 5 चिल्ड्रेन हु वर ऑल वेरी म्यूजिकल। ওনার 5টা সন্তান হলো, আর 5টা সন্তানই কিন্তু তারাও খুব ভালো মিউজিক্যাল, মানে তাদের গলা ভালো ছিল, उनका भी गला अच्छा था। Tansen had by this time become very famous, অনেক ফেমাস হয়ে গেছে। Sometimes he sang before Emperor Akbar, who was so impressed by him that he insisted Tansen should join his court. ता अकबर इतना खुश हो जाते थे कि बोलते जी तुम हमारे कोर्टे ज्वाइन करो, मेरे दरबार में रहो। Tansen went to Akbar's court in 1556 and soon became a great favorite of the emperor. Favorite हो गया emperor है, कौन emperor? अकबर है। Akbar would call upon Tansen to sing at any time during the day or night. जब खुशी में महाराज है वो तो जखन मन हलो आओ भाई गाना सुना के जाओ, ठीक है दिन रात। Quite often he would just walk into Tansen's house to hear him practice. कई बार अनेक बार अकबर নিজে ওনার বাড়িতে চলে যেতেন, রিয়াজ করতে রিয়াজ করে ওটা শুনতে প্র্যাকটিস করতে হবে শোনার জন্য চলে যেত। He also gave him many presents, অনেক গিফট দিত। Some of the courtiers became jealous of Tansen. We shall never be able to rest till Tansen is ruined, they declared. तो जो दरबारी दूसरे दरबारी आरो छिलो तारा हिंसा करते लगलो, बोलছে जब तक तानसेन बर्बाद नहीं होता, रिउंड माने बर्बाद, ততক্ষণ আমরা কিন্তু শান্তিতে থাকতে পারবো না। One of the courtiers, Shaukat Mia had a bright idea. दिमाग आया भाई, let us make him sing Raga Deepak, he said. तो बोले चलो भाई ओके, दीपक रागा दीपक राग অনেকগুলো রাগ হয় ওটা গাওয়াই। बोले how will that help us? asked another man. बोले कि उससे हमको क्या फायदा होगा, কি मदद হবে আমাদের? If Raga Deepak is properly sung, it makes the air so hot that the singer is burnt to ashes.
বলছে এই রাগটা যদি ভালো করে গাওয়া হয় হাওয়াটা এত গরম হয়ে যায় कि जो गायছে जो गाने वाला है वो जल जाता है जल के एशेस माने राख हो जाता है पूरे छाए हो जाए Tansen is a very good singer if he sings Raga Deepak he will die and we will be rid of him तो वो खूब भालो गायक बहुत अच्छा गाता भाई वो अगर वो गाएगा तो जल जाएगा और हमें उससे रिड माने छुटकारा उससे मुक्ति पे जाबो शौकत मियां went to Akbar and said तो चला गया भाई अकबर के पास चले गया लो We don't think Tansen is a great singer. Let us test him. Tell him to sing Raga Deepak. Only the greatest singers can sing it properly. तो একটু চালাকি করলো বলছে আমরা মনে हमको नहीं लगता আমাদের মনে হয় না যে তানসেন বড় একটা গায়ক চলো ওনাকে টেস্ট করা হয় किसको टेस्ट करेंगे तानसेन के टेस्ट করব ওনাকে বলো ওকে বলো जी दीपक रागा গাইতে শুধু বড় বড় গায়করাই গাইতে পারে ভালো করে তো দেখিয়ে ও গাইতে পারে কিনা অফ কোর্স হি ক্যান সিং তানসেন ক্যান সিং এনিথিং আকবর সেড তারপর বলে না অফ কোর্স ও তো গাইতেই পারবে অবশ্যই তানসেন ওয়াজ অফ্রেড বাট কুড নট ডিসওবে দ্য কিং अब डर गया भाई ভয় খেয়ে গেছে কিন্তু ডিসওবে করতে পারছিল না very well my lord he said but give me time to prepare myself তো ঠিক আছে মহারাজ আমাকে একটু সময় দিন मुझे थोड़ा वक्त दीजिए नॉनी लेखो एक बार तुम्हें आंसर्स लेखो है मुझे दाओ Tansen went home বাড়ি গেল he had never been more downcast and unhappy মানে এর থেকে আগে এত মানে মন খারাপ বা আনহ্যাপি ছিল না মানে এখন बड़ा ही टेंशन में था কষ্টই ছিল কেন ও তো বুঝতে পেরেছে उसको तो मालूम है भाई दीपक रागा वो तो म्यूजिशियन जानबे I can sing the raga he told his wife but the heat it gives off will not only set the lamps alight it will also burn me to ashes বলছে আমি এটা গাইতে পারবো কিন্তু এত যে হিট হয়ে যাবে সেটাতে না অনলি প্রদীপ जो मतलब दरबार में जो প্রদীপ दिया रहेगा প্রদীপ থাকবে সেগুলো জ্বলবে সাথে সাথে আমিও জ্বলে যাব আমাকেও পুড়িয়ে দেবে Then he had an idea. If someone sings Raga Megh at the same time and sings it properly, it will bring rain. বলছে जब मैं ये गाऊंगा दीपक रागा उस समय कोई रागा मेघ যদি গায় তাহলে বৃষ্টি হবে তাহলে জলने से बच जाएगा वो लेकिन ठीक করে গাইতে হবে ভালো করে Perhaps our daughter Saraswati and her friend Rupvati could do it, he said. माने हमारी जो लड़की है और उसकी जो दोस्त रूपवती है वो दोनों गा सकते हैं ওরা দুজন গাইতে পারে He taught the two girls to sing Raga Megh. ও শিখিয়েছিল কে শিখিয়েছিল তানসেন They practiced night and day for 2 weeks. तो 2 সপ্তাহ ওই ওনার মেয়ে उसकी लड़की सरस्वती और रूपवती उसकी फ्रेंड 2 সপ্তাহ খুব প্র্যাকটিস করলো दिन रात Tansen told them you must wait till the lamp start burning and then you start singing. तो आपको वेट करना है जब तक कि लैम्प जल नहीं जाते जैसे ही जल जाएंगे तो आपको गाना स्टार्ट क्या तार आगे हो गए तो गंडगोल हो जाए है ना The legend goes that on the appointed day the whole town assembled to hear Tansen sing Raga Deepak. तो legend goes means মানে একটা কথা শোনা হয় মানে ऐसा बोला जाता है এরকম বলা হয় যে যেদিন ওই গায় গোটা একদম টাউন শহর একদম জড়ো হয়ে গিয়েছিল শোনার জন্য দেখने के लिए When he began to sing the air became warm soon people in the audience were bathed in perspiration mean pasina পুরো ঘামে ভিজে গিয়েছিল খুব তাড়াতাড়ি এত গরম হয়ে গেছে The leaves on the trees dried up and fell to the ground আশেপাশে যে গাছগুলো ছিল শুকিয়ে শুকিয়ে সব পড়ে যাচ্ছে सूखे गिर जा रहे पत्ते As the music continued birds fell dead because of the heat and the water in the rivers began to boil पक्षियां जो मर जा रहे थे गर्मी से पानी उबल रहा था नदी जल फुटे जाच्छिलो People cried out in terror as flames shot up out of nowhere and lighted the lamps तो लोग सब चित्कार करने लगे कि यहाँ वहां से आग निकलने लगा और जो प्रदीप छिलो प्रदीपगुलो सब জ্বলতে লাগলো At once Saraswati and Rupvati began to sing Raga Megh. The sky clouded over and the rain came down. तो जैसे ही दिया जला
দুজন গাইতে লাগলো আর মেঘ চলে এলো, বৃষ্টি পড়তে লাগলো। Tansen was saved. The story goes that he was very ill after this and Akbar was sorry that he had caused him so much suffering. तो इसके बाद ऐसा बोला जाता है कि অনেক অসুস্থ হয়ে গিয়েছিলেন আর আকবর उनको बहुत दुख हुआ था, আকবর के কষ্ট হয়েছিল যে এরকম হয়েছিল ওনার অসুবিধা। He punished Tansen enemies, सब punishment দিল, শওকত মিয়া টিয়াকে সব দিল। When Tansen got well, the entire city rejoiced. Tansen যখন ভালো হলো সব গোটা শহর খুশি মানালো। Tansen remained Akbar's court singer till 1585 when he died. He composed several new ragas, অনেক নতুন নতুন রাগা কম্পোজ লিখেছিলেন। ধুন, তাদের ধুন বলতেন, ধুন বা মিউজিকগুলো সব লেখা হয়। Tansen's tomb is in Gwalior. টম মানে যে মাজার যেটা বলি, যেখানে ওনাকে পোতা হয়েছে, গোয়ালিয়রে আছে। It is a place of pilgrimage for musicians. যারা সঙ্গীত গান বাজনা শেখে তাদের মানে একটা ভালো স্থান, যেখানে তারা দেখা করে আসে, প্রণাম করে আসে, তাই না? So all of you find out the answers, don't write. I will ask orally. এই 7 answers আছে, find out the answers, I will ask orally. মুখে ধরবো না, দেখে ধরবো আমি, হ্যাঁ?